Tommy, kucing besar yang sering merasa dirinya jagoan, selalu suka tidur di dalam kotak. Suatu hari, miliknya membawa kotak baru yang sedikit terlalu kecil. Tommy, dengan percaya diri, melompat masuk tetapi malah terjebak separuh badannya. Dia berusaha keluar tetapi semakin bergerak, semakin dia terjebak. Akhirnya kotak itu melekat di badannya seperti rompi. Pemiliknya tertawa terbahak-bahak sambil membantu Tommy keluar. Dan Tommy pun berlari menjauh dengan ekspresi kesal.